Pronomber posesivo. Possessive pronouns. Pronomber posesivo. Tin dos tipo di pronomber posesivo. Nos ta kuminsá ku e adhetivo. There are two different types of possessive pronouns. We will start with the adjectives. Adhetivo. Adjectives. Mi. My. Bo. Your. Su. His, her or its. Nos. Our. Boso. Your, plural. Nan. Their. Laga nos ban praktiká. Mi tas ta na kas. My bag is at home. Mi tas ta na kas. Bo kabei ta nèchi. Your hair is nice. Bo kabei ta nèchi. Su bril di solo ta hopi skur. Her sunglasses are very dark. Su bril di solo ta hopi skur. Nos bukinan ta pisá. Our books are heavy. Nos bukinan ta pisá. Boso yabi ta riba mesa. Your key is on the table. Boso yabi ta riba mesa. Nan kuminda ta kla. Their food is ready. Nan kuminda ta kla. Sustantivo. Nouns. Di mi. Mine. Di bo. Yours. Di dje. His, her or its. Di nos. Our. Di boso. Yours, plural. Di nan. Their. Laga nos ban praktiká. E tas ta di mi. The bag is mine. E tas ta di mi. E buki aki ta di bo. This book is yours. E buki aki ta di bo. E sapatunan ei ta di dje. Those shoes are his. E sapatunan ei ta di dje. E outo aki ta di nos. This car is ours. E outo aki ta di nos. E karchinan ta di boso. The tickets are yours. E karchinan ta di boso. E telefon ta di nan. The telephone is theirs. E telefon ta di nan. Laga nos siña un palabra mas. Let's learn one more word. Mes. Self. Mi mes. Myself. Bo mes. Yourself. E mes. He himself or she herself. Su mes. Himself or herself. Nos mes. Ourselves. Boso mes. Yourselves. Nan mes. Themselves. Laga nos ban praktiká. Mi mes ta bai hasié. I'm going to do it myself. Mi mes ta bai hasié. Bai kue bo mes. Go get it yourself. Bai kue bo mes. E bo ke men? Sí, e mes. Him you mean? Yes, he himself. E bo ke men? Sí, e mes. E ta kuida bon di su mes. She takes good care of herself. E ta kuida bon di su mes. Nos mes tin ku kumpra kos di bebe. We have to buy drinks ourselves. Nos mes tin ku kumpra kos di bebe. Boso mes tin ku skohe un di nan. You have to choose one of them yourselves. Boso mes tin ku skohe un di nan. Nan mes a bai ayanan. They went there themselves. Nan mes a bai ayanan. Final di les seis. End of lesson 6.